kami sebagai pengemban permohonan mutlak. Insya Allah kami akan dapat menyampaikan walaupun sedikit, tapi ini sangat penting sekali. Karena mungkin ini rahasia sebetulnya untuk terkhusus orang yang sudah makamun atau hakikat dapat putus kata. Tetapi kami memberi keistimewaan walaupun pada malam ini masih ada yang Awaludin dan makam wilayah. Tetapi kami pesankan kalau seandainya ada yang masih kurang dipahami, jangan dipikirkan sendiri, tapi mujakarahlah, tanyalah pada yang aslinya, yang sudah memaham dengan ilmu ini. Karena ilmu yang kami sampaikan ini untuk menghindarkan kita daripada syirik hafi wal hafi, atau yang disebut orang yang karam mutlak. Karena memang mudah kita mengucapkan, mudah kita membicarakan karam mutlak, tapi apa yang dimaksud dengan karam mutlak? Ini banyak lagi yang belum memahami. Nah, sebelum kami menyampaikan masalah karam mutlak ini, terlebih dahulu kami menyampaikan hal-hal, ada yang dua yang sangat penting, sebagaimana laduni al-mukaram Tuan Guru Syekh Masaman Al-Bani Al-Mahrum. Pertama, laduni beliau dalam perjalanan baik di muka bumi ini maupun di lautan, bahkan sampai ke angkasa luar yang dimakan di awan sana. Pertama, dalam perjalanan laduni beliau, yaitu dalam perjalanan beliau suatu tempat, maka sebelum sampai ke tempat tersebut beliau mendengar teriakan yang luar biasa, mengerikan, menyedihkan. Lama-kelamaan beliau menuju suara tersebut, maka suara itu satu tempat yang misalkan dalam suatu gua, di mana di situ dia bertemu baik laki-laki maupun perempuan yang sedang disiksa dan diajak. Nah, salah satunya yang betul-betul minta pertolongan beliau, maka saat itulah beliau menolong. Tapi penjaga yang tempat itu mengejar beliau ditimpa dengan bara api yang sangat panas. Tapi beliau tetap menggendong yang dibantukannya sampai keluar Tuhan dan dikejar terus sampai satu perbatasan. Di satu perbatasan itulah beliau istirahat. Alhamdulillah yang ngejar beliau tadi katanya tidak ada lagi ngejar lagi, sudah lewat perbatasan itu. Nah, disinilah beliau sadar bahwa kemudian beliau berjalan, tapi yang ditolongnya ini ditinggalkan di situ tempatnya tadi. Kemudian setelah beliau berjalan, maka beliau ketemu sekelompok yang mungkin ribuan, kata beliau. Mereka pakaian putih semua. Pas saat itu beliau minta, yang rombongan tadi minta supaya beliau ke Al-Mukarram memimpin suatu zikir. Jadi lalu beliau menerima tawaran itu, mulailah beliau memimpin zikir. Jadi zikir apa yang harus saya bawa, kata beliau. Ya, pada saat itu teringat tadi yang pertama, yaitu zikir tubuh, yaitu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Diikuti semua dari jemaah yang ribuan. Dan dengan asik nih mereka berzikir, berapa ratus, berapa ribu beliau dapat. Sekali yang lihat ke belakang, jemaah tadi hilang semuanya. Lalu itu lihat, mereka pun lagi berjalan dari beliau, naik di suatu bukit. Nah, di satu bukit tadi ketemu lagi
serombongan be. Ya itu sama dengan pakaian putih semua, utamanya ribuan jumlahnya. Lalu meminta beliau lagi memimpin suatu zikir. Nah beliau pun terima tawaran itu. Lalu beliau ingat apa zikir yang saya bawa tadi lagi. Apakah zikir la ilaha illallah atau zikir lain? Berarti di hati beliau langsung membawa zikir la ilaha illallahu wahad. La ilaha illallahu wahad. Nah itulah zikir buat beliau dan diikuti ribuan tadi. Nah berapa lama beliau berzikir itu, sekali melihat ke belakang lagi hilang sudah semua. Nah mereka stop, mereka pun berjalan menuruni bukit tadi, ketemu di suatu pantai pinggir laut. Beliau pun masuk di laut itu, ketemu lagi sekelompok. Nah sekelompok yang pakaian putih lagi. Dan kemudian di dalam laut itu bermacam-macam hewan, binatang-binatang laut dia ketemu. Nah kemudian sekelompok tadi itu minta lagi berzikir dengan beliau. Nah dia pun terima. Nah waktu itu apa zikir yang paling dibawa di beliau? Maka dalam hati beliau terucap dari suatu zikir, hu huwa haq, hu huwa haq, hu huwa haq. Yang jemaah tadi ikut hu huwa haq, hu huwa haq, yang bergema semesta alam ini. Nah lama kelamaan mungkin berapa ratus atau berapa ribu beliau ucapkan, sekali ke belakang hilang sudah lagi yang tadi. Dia pun berjalan dan naik suatu daratan. Nah kemudian di daratan itu ada sekumpal awan kata beliau, dan ada suara suruh beliau naik di awan tadi. Nah begitu beliau naik di awan itu, awan pun naik ke atas sehingga bawahan ini tidak kelihatan lagi. Nah beliau ketemu lagi sekelompok yang berpakaian putih lagi. Seluruh pakaian putih ini tadi juga meminta beliau untuk memimpin zikir. Nah, beliau pun menyetujui, kata beliau, zikir apa lagi yang akan kubawa ini? Akhirnya beliau dalam hati beliau langsung mengucap hak, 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 hak. Inilah zikir hak-hak ini buat beliau, sehingga jemaah tadi mengikuti beliau. Mungkin berapa ratus ribu, berapa ratus atau berapa ribu beliau ucapkan ini hak, hak, hak. Semua alam semesta ini, bukan hanya awan, semua tumbuh-tumbuhan apapun yang ada dalam dunia ini mengucap hak, hak, hak. Nah lama-kelamaan beliau lihat belakang, maka yang jemaah tadi pun menghilang semua. Nah jadi disinilah beliau mengambil satu kesimpulan, mendapat rahasia zikir di lambang-lambang dunia beliau. Pertama zikir la ilaha illallah, kedua zikir ya hu huwa tadi, hu huwa hak, baru zikir hu huwa, baru zikir hak. Nah baru beliau sadar. Nah inilah zikir yang sering ada di amaliyah yang dibuat beliau, disusun beliau. Jadi 4 zikir la ilaha illallah huwa haq, baru hu huwa haq, baru hu huwa, baru hak. Nah inilah zikir yang diajar beliau kepada kami secara pribadi. Tapi setelah kami amaliyahkan, mungkin ada di bagian ikhwan sudah kami sampaikan zikir ini, tapi batas makam non ke atas. Tapi zikir la ilaha illallah tidak apa-apa. Tapi jika la ilaha illallah itu harus makam ke atas. Nah inilah laduni pertama yang disampaikan beliau pada kami secara pribadi. Nah kemudian beliau lagi mendapat laduni lagi yang dalam pertengahan, laduni al-barjah. Mungkin dari ikhwan sudah ada memang kaset suaranya. Yang lain mungkin ada bukunya sudah ada ya masalah laduni alam barjah ini. Nah sedikit kami sampaikan di sini juga untuk pengetahuan kita. Ini sangat penting sekali sebetulnya, karena dalam 2 alam ini, yaitu alam kubur, kita pasti ke sana.
Jadi waktu itu beliau diundang di majelis Rasulullah. Setelah mereka di dalam majelis Rasulullah, lalu Rasulullah berkata kepada Nabi Allah Khidir, ya Nabi Allah Khidir, kata beliau, pilihlah salah satu al-mujadid di majelis ini dan bawalah menuju alam kubur atau alam barzah. Pada saat itu yang dipilih Nabi Al-Hadi adalah beliau Al-Mukarram. Nah, lalu minta izin kepada Rasulullah, maka berdua ini pergilah dengan segelombong orang banyak. Nah, mereka ini berjalan, nah ketemu suatu tempat yang terdinding oleh bumi ini, langit bumi ini terdinding, sehingga tidak ada jalan untuk menembus ini. Nah, lalu beliau menanyakan kepada Nabi Al-Khidir, bagaimana kita ini masuk ke sini. Lalu Nabi Al-Khidir minta munajat pada Allah, ya Allah, bukalah pintu bumi ini atas redamu ya Allah, atas izinmu ya Allah. Ini Nabi Al-Khidir ini. Lalu terbukalah pintu bumi lagi. Lalu beliau berdua tadi masuk, yang sedangkan rombongan ini menunggu di luar. Nah, di dalam pintu ini ada dua pintu. Ada pintu sebelah kiri, ada sebelah kanan. Jadi yang pertama dimasuk beliau itu pintu sebelah kanan. Begitu dia ketemu penjaga pintu itu, lalu Nabi Al-Khidir beri salam, maka diizinkanlah berdua ini masuk. Setelah sampai masuk ke sana, mereka mencium bau yang luar biasa harumnya. Kemudian berapa meter mereka masuk, kurang lebih 500 meter itu beliau masuk. Nah, ketemu orang yang berzikir kiri kanan, berduduk, dan di depannya meja dan disiapkan segala makanan-makanan. Nah, beliau melihat yang berzikir kiri kanan dari menghadap meja yang penuh makanan tadi dengan nikmatnya makanan tadi. Lalu beliau bertanya pada Nabi Al-Khidir. Dan mereka tadi adain zikirnya tidak lain yaitu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah, lalu beliau bertanya pada Nabi Al-Khidir, ya Nabi Al-Khidir, siapakah mereka ini? Nah, inilah ikhwan ma'rifatullah wal ma'rifatur rasul. Nah, yang hakul yakin dengan ilmu ini dan memahami dan mengamaliyahkan amaliyah dan selalu berzikir dengan zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Maka kemudian mereka berdua lagi Al-Mukarram dan Al-Khidir berjalan lagi. Nah, kurang lebih juga 500 meter tadi berjalan, ketemu lagi sekelompok. Nah, mereka ini yang sekelompok ini dikiranya lain-lain, bukan la ilaha illallah, Allah. Tapi ini dalam sir, tapi berdua ini tetap Al-Mukarram mendengar suara itu walaupun dengan sir, ya. Allah. Nah, mereka ini pun dalam keadaan nikmat yang mereka rasakan, yang lebih nikmat daripada kelompok pertama. Ya. Nah, ini pun beliau menanya, siapa beliau ini yang sudah belajar ma'rifat, kenal pada Allah dan melaksanakan sunnah Rasulnya. Nah, mereka inilah mendapat nikmat. Nah, kemudian terus beliau jalan lagi, akhirnya ketemu lagi kurang lebih 500 meter sekelompok lagi yang lebih nikmat lagi daripada yang pertama dan kedua dari mereka ini. Jadikan zikir Allah. Walaupun secara sir, tapi tetap beliau dengar suara ini. Nah, ini pun ditanya beliau dengan Nabi Al-Khidir, siapa beliau? Ya awam ma'rifat, yang sudah kenal pada Allah, melaksanakan sunnah Rasul dan mengerjakan segala amaliyah
di dalam makrifat, amalan-amalan makrifat dan paham.